Kole ke lava ki to taha tawe ke loa. Tau whata pui tau ngau e anga e whiwhikoni. Tau hanga ke ki he lotu. E o tua mau ke whawheta i mo whamalo e peke a whiona. Ko tua lelei lahi mau e pe ke te mau tolo. Ko kamata anga ne mau whiohi e whiwhikoni. Ai mau kore ho tokoni. Ko mea mau malawau whangatangata pe. Ka koe kau mo e a whiona ko koto tāpuaki. O mau whatapuia tu tua ai whiwhikoni. Ai hiwa, ai pasi. Ai hiwa ha mau ngutu o tua. Peke Folofola ke langalang ia pe a whiona. Malota te ko tua. Ia lele malang ma whiwhia whafofa te unga whiona. Wa whaia sisu kalaisi ma whama ui. Amen, amen. Tari whiwhia toko taha tau pe kulawa mai. Koe a ahi koe. Mau lau koe tāpuaki ke tau lot whataha. Ma pia mo koe. Te keiki ke la waif konofo anga. Kore kau hiwa. Maha hiwa taha. Wat ka toko taha toko ua. Tāpuaki pake tau konofo if kilala. Amen. Lulu mai Sihova, opuleleia Sihova, mawaipe. Hallelujah. Ko tui ko tau ene mafao ka tapa mo otua. Ko otua leleia ki te tau. E tane ne ke pe kanta pasa. Na fia ko na upehe mai. Tau alu ke fale Sihova. Fale e fia, fale fatau taina. Fale ko tari ke te koe. I he fia koe. Hallelujah. Oh, Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I'll make, Jesus is alive in me. Sing. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I'll make, Jesus is alive in me. Sing Jesus. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, Jesus is alive in me. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, Jesus is alive in me. I don't know. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, Jesus is alive in me. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, Jesus is alive in me. I don't know. I don't care what the world may say or do. All I
fanga he fin fa ve lak fe ki to taka to be ho fa ta ko si suklaisi pe ka tingna tolu ka live viewers pa mi ope fe to ko ya he fa ko ni mau tali le ko ke Nuku'alofa church family fa ta ke ki ha ta bu ki mo to he fin pe mo Folofola o e fa ko ni pe ka ting mo tolu mo a he fa ko ni o ko te tali le ke ting mo tolu fa ta ke hanga i ko ta bu ki mo tolu he fin fa fa ta ki kata ko whanongo whatonga yang e tau ngai whanongo e he whiwhini o ku mahu inga o pito e tau ngai whanongo tato whito ki tau ngai prokalama i he wiki koe ni o ku malanga i whoki pa mei moani advance pe koe laka ki mua me hape ho whainga whakauhinga la ki he peke ke unu ki mua whawheta i ki hei ki pakapau ke tō mau e umahino rewa koe teke advance o koe koe alu ki ta whaagi koe alu ki mui koe moving forward ko step forward amen kata ko fatonga yang ko ta programa ta bota mai pe ya pule lulu fatonga yang pule lulu ko aho lotu ba mo afila ulawia pe ka ke ngata i hetai mi fito e fafi fa ko mai ta pe postati fa ko pe i absasini kata ki tu hatai mi ke lava mai i he tau pa postati ko ya ta ya pule lulu pe i ka ke ngatai fatonga yang ko sapate ko ni to alak kai aya ko sapate aho ta hi ba ia o tau te whakakempasi pe tang he tamau ta whaki tau te whakakempasi pe sapati ka hau hoko koe tā poaki o koe sapati e mohe koe sapati oe kumi ka Sihova whawheta i ke eki i kai ke ngatai whatonga yange i aho ua ono koe sapati whakaosi ia oe mahina ni koe aho sapati ia whamamahe ia pa me tau whanau wako whawheta i ke eki tau lot ke eki ko hiko sapati koe ni o tiko sapate mau inga ia e whai e hono lotua o e tau whanau ako ko hiko whai tau ako o e tau koe ni ke hoko e nau ako ke monu ia ke hanga e ki o tāpua ki mo toko ni ki nau tolu i he whainga o ku nau whai ka ki ngatai whamanata tika tik tau tolu e tau heart for the house amen ilo whai e whai taimin ihu tau wharea ke rea koe ni koe tamai o e whare pa tau hinga ke tau sine a pasta ka ku tau whihai ne hanga whakaino hino mo whamanatu ka tik tau tolu koe tamai e whare u tahape. God is the father of this house. Koe otua, koe tamai e whare koe ni. Amen. O ku mahu inga ka tiki tatu ke tau mau, ai mau tatau. He kou whalahe ono whaangau e ki he whaiwhekau, ka taki whatonga yangi, o kui kai koe tamai au e whare. Koe heart for the house. Whawhetai ki heki. O ku mahu inga, ki mea kona ke tohi ko he lai pepa, koe whamanatu ke te koe. Koe hanga ia hau ofa i he whare o e otua. Koe hanga ia hau ofa he whare koe ni. Pea koe whamanatu ka te ki tau tolu. Sāpate ko toa pe. Koe taimi ku lahi ai hono tāpua ki koe Sihova. Ki aloha ke koe ke toi ki lahi ange me ki mea koe na ke toi e lai pepa. Whawhetai ke eki. He ku ke tālai ai tāpua ki koe ke ngatai. Koe whahinga loto ia ku ke mau. Ilo e tamina u hau ko ki Nuku'alofa ni. Koe tahiwa walo no na u whai ai e tuku pā i henu. Yani i hena koe ke mau ne te kei whaere koe taimi koe iau. Tai wawalo no na whae tuku pā i heni i mua heni, e ori tā heni. Tai mea koko ki whare lotu motu a. Heni imagine, me he walo no ki he ahoni. Ila i kou tuku he ahoni, pia koe tahaya e tuku pā ki he eki. Koe mea ko tā pete u whai, I will do it for excellence. Amen. O sia tuku mō mata i whia. Whawheta ai ki he eki. O ku mahino tau kau hala tatau. E toko ni ma eki ka te tau tolu. Kempas tolu. Ai ke ngari moni ko whalau ke te mo wharea ko ke pasi ne kau lai one si fi hau loto ku ai ko kakai loto lalai ko lai one ko mon man ko kingia o vao ta wa feta gegi o pe ke pasto lu ya ko ke ha me e peku ai o e fai fi ke pasi ula ki kai fa feta gegi ilo ko fa hinga loto ia pe ko fe pe ke paso tau ai ko fa hinga loto mo veke mate ke ngau e ki o ku tau riri osi hono whare. E ku tau ilo i koe wheitu to tonu eni, ke tau hao riri osi. Koe whamanatu ka tik tau tolu, ai heart for the house. A pāne ke mau heu i keni, tā polo heu ke ka hau. Whingai ke kawa, whawhetai ke heki, ke kawa heu i keni. Whatonga yange i he flight e koe o e wike koe ni u ka walat kei, wike a pongpongi, whatonga yange koe proklama koe a e youth pamo teens. E whahako pea i apsasini, whahako ia i he whiawhi whalai te. Pea, ka take ngahi komiti ko toa me, ngahi departmenti,
Potungau e kakai whewhine, potungau e kakai tangata, ngahi department i kotoa, ngahi committee, ka taki, e mau ke mou talanoai, ai ngahi polo kalama, tua taha ko ia i he mahina, whawhetai ki heki. Mana tu i koe tau ino advance. Pau whe mau ke ngā unu e tō taha ko tā begi mua, e ko whatonga ia kou nei, mana nako kou ke nofo i mui e. So ko kou unu mai ke sea whika, taho tō whanima. Ai mahino advance a kou, whawhetai ki heki. Ai a koe polo kalama tō taha e mahina, i kai ke ngatai whatonga nge kau taki small kulupu. O whe mau ke koneki ki ho small kulupu, whawhetai ki heki. Whe mau e koneki. Pia ko tui, ka paurewa koe tau eno advance, koe tau eno laka ki mua. O mau inga tik tato ke tau koneki ki ho tau ngahi me mipa ho tau small kulupu. Kataki pe ko whatonga tu ki hene hoa koe a viri, Teresia, pa me siasi ko koe o rei matu mehe lolo. Tau whawhetai ki koe, so koe hau koe kau lolo, koe ke nau te alu na tau lotu ha kempasi, hau na tau ke kempasi tolu. Pe hangi ke te au koe kempasi ene lolo. Whawhetai ki. Mau tari koe ke he whare loto e Nuku'alofa Chesfendi, patang ke tāpukina koe iki, i vai taimu tau whio he hene hoko pe koe tāpuaki, tā mui whakola, ka tako whatonga iange. Koe foi mea mahu inga ni ka te tau tolu, i he tau koe ni, koe au kai, koe ia whakasiasi koe tau whaanga maheni ki ai. Ta lange ke tamaho tau whaki. Aha ulaki koe ia o February, koe kamata e tau whi lau. Whawhetai ki heki. Ai a koe osmosi ilo pe motole mea kaianga maheni. Tapu e Masima, tapu e Kona, tapu e Merie. Koe fish pe me flut, koe mea pe me tahi. Kau tamagogo nau tareni i koe ki tahi. Whawhetai ki heki. Motori au mo tāpuaki. Kau tamagogo ke nau tareni ki tahi. Whenga rewa ke poto e alu ki tahi. Whawhetai ki heki. Pea ko tui. Koe taimi i mahuinga ia, tata te whito, i he ria koe ia o e whekumi ke Sihova, i he kamatai he aha ulaki koe ia February, pea whatonga iange, koe kemi koe ka whewhekau o tolo ia ke aho, kamatai aho tahaua koe ia February, pea i hene pehe, ko reat ke tō tako tape ka hiri tau mangkeresi, ka tako tatari mai, e tau ki talanoa ko no inga koe, tau fwoi te pire koe tolu koe na e amnaki koe ke tunu e tau ki puaka ki ai, o kui kai ke te ha puaka ia. E li riu e puaka ia ki ika. Whawhetai ke heki. Ka te tau tuk talano ke hiri koe e lotu tau fwoi te pire tolu. Pe hange koe rea u whangau ki pa me muani e tau kempasi. O tau whie mau ke whatongai ke uana ia hataha e rie kina. Amen? No one is left behind. Pea ko tui i he whiawhi koe ni. Koe whamanatu e ka te ki tau tolu. Koe tau tari u whai ahataha ua. Pa te tau tuk talano anai. E ahataha ua koe o February. Tau sio ke hele rei lahi o e eiki. Ai tolo i e ke me ka whaiwhekau. Ke ua te kumi hapuaka hau mamawhai puaka. Ka tau ai pēr mea mo ule rei. Mea koe me tahi. Fo ni umata. Hina mai. Whawhetai ke eiki. Kai ke? Koe tau ino advance. Au whe mau ke advance e mea ko tope. Kai e mea kai mo ule rei. Ke mo i wholoa. Ko mo i wholoa e toi lelei angei. O whaiwhatongia ki he eiki. Whawhetai ki heki. Ia ha mea whaosi ke whamanatu e tiki tautolu he whawhini. Whatongai, kua ofi kua wawi ki te whoki mai ko sisukai. Si kore anga asa e tongo ke nakataki mai ki moani. O tiko e taimi whakoloa ki tiki tautolu ke tāna ke tau waheongo fulu. Ke mai tau Heart for the House. Koe ki tau toi ngau ke e rea koe koe misiona. O whetongia he Heart for the House. Koe whainga loto koe koe o kuke mau ke whare koe ni. O kuke teke ri he whiawhi koe ni. Ako tui, o hanga mau pe he Folofola whamanatu ke tiki tautolu. Koe paanga, o ki kai ke hata paanga ia tau. Ta whawhetai pe ke eki uhanga he eki o whakaai ke te ki tau tolu. Ai paanga, kai he taimita tau, tau hanga iloi, e tā whaki pa mai koloa, hanga e toa whakakoloa ke tau moui. It's not ours. Mea ko tape, o kuai o tuai. Ka kuhanga pe o tuai, ta lama ke te ki tau tolu, o mai pe ki wahe o fulu pe ta. O mai ke te au. O kune hanga te si heni, o hanga tonu, pe moho talango fua ke o tuai. Pea ko tui he whawhini, amna ken ke tau tala ke tau ngai wai hang fulu ka pege Heart for the House i he whiawhi koe ni koe tau lotu ia mua mo tau amanaki i hanga iki o tāpoki o tau ni maa tāpoki o tau loto koe hui koe whai tau ngau e tau koe ni e tua kuma whawhetai pia mau whakamalo ke te koe koe whiawhi whakakoloa mau whau e tua he whiawhini ai tāpoki kuki hanga o whakakoloa mo whai nasa ke mau ngahi mo hui
O ku honga ia ka te ki matole tua. Pa mauhanga ia tua o mai he fini he fotunga. O e wahe ongo fulu kai pehe tua ki he fotunga o e loto o e whare ko ni e tua. Eki pa koe mau whaka amu i e tua. Ke hoko ia eki. Ko ha mea ke langa i ai sino hama ia fiona ka koe sesi. Ke lava eki ke whakamau ia i hanga hi lau maari e. Ke lava kai toko ni e tua. Hani he umnau tuku hausia. Eki tāpe kina. Ngai ni maka tabe tua tena whai e whake e whako ni. Mau lotu ia eki ke toi hanga eki o toi whakafoke tāpak wha tua tō ni e namo i tua ke hoko hoka te tua e nau whai e ngahi mea le rei o tabe ko hike langlangi e a whiona eki ko mau lotu ia he hoko ni ko ke langlangi e pe a whiona i e whak te mau whai he whako ni i a kalai spek o aloga ko peho mau whakamau i amen amen lama te hoa sa tāna ke tau kai wanga fulu mo e kātua ka hangu What is done? What is done? Oh, the glory and the honor to Jesus Christ. My sins are forgiven. My future is heaven. I praise God for what is done. Fefeke ke lava ake. O koutui ko e fiafi whakakoloe. Ki ha toko taha, o kune hao kune fia mao mo oni. Ai loto loto ngā Sihova. Whawheta i he koe tau, makehe ni, ken pastono. Ki ho family, ki he moui whawhoi tui tui. Koe tau o e laka whakataha mo e otu ake moa. Ko he whewhine, ko whamo, ke whalotalahi i koe. Ke whaka opo opo ho family. Whakawhonu aki koe lau maali o i otua. Kane awe koe, ke au ke tau mua. Ka mata pia mo i otua, o ilo o kusai. Monuia, ka koe tangata, o whalala ke se. Ko koe koe alifa pia mo i omeka. O kuke maoni oni koe Sihova. O kuke maoni oni. E ki koe maulea i he fia koe ni. Ko maunga he whale. Ki ke hoko koe. Koe eiki. Ki ke hoko koe koe eiki. I he loto whale koto behi he fia koe ni. Sihova. Kai bea taha ia ke ta tau mo koe. I kai a taha ia tene toho tunga. E koe o tua mafi mafi koe. Jesus, hallelujah. Jesus, we worship you. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Thou be my God. Thou be my God, Sihova. Jesus. Tuku o mau fale. Tuku o mau fale. Onu o
Holy, glory to you, our Lord. Hallelujah, hallelujah, Jesus, Lord. Eiki pani make he koe hao Folofola e tua. Lea pe ko I he whakatonu e finangalo e a whiona kia teki mautolu I he whiawhiko e ni e tua. O mautuku lolo ka kato I ho au I he hoa ko e ni e Sihova. Ko e fua ki mautolu ko e kere mutu I ho au. Mauwhia maulahi e tokoni a tataki a whiona ki he toko taha I hono koto ape. Tāpa kina koe loto e kakai kutua peo ki Sayone pia pehe ke teki nau tolo kuna o mamata mai mea me he live viewers o e whiawhiko e ni e Sihova. Nofo ia ho lau maari e teki mau tolo pia me he kamata anga e mau ngawe ki hono whaka o singa e mau ngawe I he e whiawhin. Whakafoki ke a whiona e langi e nau e koloria ia kalaisi ko mau whakamo ui. Amen, amen. Whawhitai ki he eiki okulerea Sihova. Ma'wai pe. Angarerea toko taha katoa pe o lawa hifo ke o mea ngā I he whiawhin. Whamalo lahi ke he kau ki wā koe whilau lahi o e aha koe ni tālu pia mei aneu. Wa o mai en ke whakao singa e tau ngā wei he whiawhini o kunau kei tuu pe. Whialau pe he koe Kaveinga e tau koe ni koe advance. Pe hange koe lawe ai whai whekau, hao whaahinga, whakauhinga pe au ke advance, hei ilo koe ai. Koloa pe o kui kai ke tau hange koe paka, ke tau mamata ki mua, ka tau lere whakatafaaki, pe ku tau manga e ua ki mui, ka tau manga taha ki mua. Koloa pe ku whakamahino ke te tau tolu, koe tau alu, koe tau whanonga, koe alu ki mua. Whawhita ki he eiki. Ilo e mahu inga taha, o ka mata anga o tau o kai ke whakatoka ngā ia e toko lahi. Ka kohono whakakoloa lahi kia teki tau tolu, o ku tau hanga tau tolu hapai e mea kotoa pe whonua kia Sihova he ka mata anga o tau. Ilo taim te tau whanonga he lolotonga o tau, mahino pe ia e iai e whihopo ka ki ai. E whasi e pe au ia e kakahe mo unga e hifo he te rea. Ka koe uluaki wike o e tau, wike hono ua, o ku tau hau tau tolu ia hapai ai whonua kia Sihova. Pea ku tau hanga whakawhei ai kapteni ke hopo mai, ke ne hoko koe eiki waka i he whanonga anga. Pea ko hono uhinga ia, te tau whe tau laki ki tau tolu mo e ngahi mea lalahi, ka kui kaiha mea ia e hoko ki he whonua. Te tau hanga whakamooni I he wawhe ua. Nā tau kamata, I Sanuari lot hufia kia Sihova e whonua. Hoko mai ai e kemi e kau whai whekau. Pea taimi nou me ai ku pakihi ai tsunami pea moe mounga fi. Te tau whakamo oni ki ai. Koe toka anga matangi o tongani o tau anga maheni koe toke lau hake. Pe koe nofo ki he tonga. Ka koe aho koe ni. Ai ni nai hoko tonu ai mea, nai nofo e me toke lau hifo. Sio ki he eiki waka, o kui kai hoko noa ia, ofo a mamania nau pehe koe auhae ai ki whonua. Ka koe koe whakalelei kere a ki whonua. Ei, koe whonua nai tuku ki langi, o ku whai te riha pe aku tuuni pe aku pūre a Sihova ai, o kui kai whai aki ai whakaukau moe loto moe anga e tangata ki nau wakai. O ku whai aki ai finangalo o e otua. Hange ko tau ngahi Folofola. Nā kunofo au ia whakama opo pia mei he pong tu usite o au mai ki he whiawhini. Ane uhu, ane ho ata e whiawhi o au mai ki he malanga o e whiawhini. Kalasi kehe, ahono malangai, ahono whakauhingai. Ai tauhanga ko ave ko toa ai ngahi Kaveinga, mei he tu usite, ki he ahoni. Te kai ke tukuanga toi mai ataha ke tukuanga o e whiawhini. Pea toki tukuanga ho tau waka ke alu. Whawheta ki he eiki, okulerea Sihova. Talanko tafa aki, whakama opo aka toki tukuanga ho tau waka he whiawhini. Hallelujah.
Koe ngahi Folofola ko ni nā ku tō mai. Koe Folofola ni e taha ua tolu whānima, pia mou whakakaukau rewa ki ai, mahalo na hoa e ua ki he tolu. Koe whaka osi o kumfu matu aki mahu inga au pito ka teki tau tolu. Ka neongo ne ngari lahi hei kai ke lolo e tau malanga he fiafkin. Koe Folofola ulu aki, koe makatu unga ia oi Folofola e whakakaukau e tau koe ni ka teki tau tolu. Ai aku tau si anga mahen peki ai, Matiu ua valu, hongo fulu maa valu ki hono ua ngofulu. Kou tuipe aku tau osi, o te mofiu hono lau. O te mofo i hono lau e Folofola koe ni. O koe whakakaukau la lahi e tolu i he Folofola koe ni ka tek tau tolu, pa koe makatu unga i ka tek tau tolu, oku mahu inga, ke puke mau pe aua nā tukuange pe miholoto i he uanoa ua ni mahe advance, o ku tau ngā unu atuai. Uluaki o kune talamai ka teki tau tolu e whakakaukau uluaki. Pe hau asisu, o rea kia teki tau tolu o pe he kua tuku kia te awa e mālohi ko toa pe i he langi pe a mo māmani. Whakatoka ngai, ko e vai anga o tangata o ki ai e toko taha o ki ai e mālohi pe a me iai. Ko e whanonga anga o tau ko ni ka kuke o ngō i o ki ai ha vai ko e talamai. Ko e ki waka ia ku tau omi ke e ki waka ho tau waka he tau ko ni. Oku ia te ia, o kune puke ai mālohi ko toa pe. Oku i kai ke toi ai ha excuse ki a taha, ko au o kou vai. Ko au o kou kei peheni ai peau i kai. Ko e, ko ho vai, o ki ai toko taha te ke ripoti ki ai e mea koe vai ai. I he whai tā koe ni. Tala mai rewa e ia. Tu unga i he ia te au e mālohi ko toa pe i langi i māman i lolofonua mou o. Ko e whekau mou alo. Whakalotu i e pure anga ko toa pe. Pea papi taiso ki nau tolu e huafa o e tamai alo pea moe lau maari e maa oni. Pea koe whaka o si rewa kune hanga ia whakamanatu mai ki a teki tau tolu e vesi uango fulu. Rui mangi e vesi wanoa. Ko ki fo i rea koe ni koe ako naki. Ako naki koe na ko o atu ki a teki mou tolu. Koe ako naki a te mou ave ki he pure anga ko toa pe. Talange ki a teki nau tolu. Ai fo i rea koe ni o asi i he Folofola koe ni. O ako naki atu ki a teki nau tolu ke nau tokanga. Tokanga. Koe fo i rea i o talamai ka teki tau tolu. I he whiawhi koe ni. Pea ne whaka osi aki ki a teki tau tolu o kune talamai. Teu ia teki mou tolu, mauai pe o au ki he ngataanga. Kamata, ko iau ki ai mālohi. Whekau alu koe o whakalotu. Pea i he whaka osi, ako naki. Me ana aku hanga o ako naki ki a teki mou tolu. Te mou ako naki tatau ki he pure anga ko toa pe. Pea manatui, o kou ia te koe. O kui kai ke tue noa koe. Hei kai te keri e kina koe. Whakawheta ki he eiki. Koe whakakau ki a teki tau tolu. Koe advance. Na kuhanga whakamaa opo mai pia mei he pongi tu site. Ai ngahi mea ko toa pena tau hanga to o mai o whakaheka ki waka mo tau hanga ko whengai. Ke o whei ake fofonga o Sihova. Ki he ki waka wholau e whonua. Ki he siasi, ki he whamiri. Koe ngahi waka e tolu ko ni ko ngahi waka mahu inga au pito eni i he whonua. Talamai e he whakakaukau uluaki pia mei he pong tu site. Ulunganga o e laka kimu a. Hoko. Loto ake ngawe ai eiki. Laka kimu a. Hauai peke he wha. Oku tau mo ui i he tāpuaki ai otua. Tau mua o e laka atu. Mālohi lahi ke laka kimu a. Whanongo ke he ngahi mea tau hanga o tau herei. Pe tau hanga o whenga i mai ake finangalo o otua. Advance in silence. Te uhanga whakamanatu ki a teki tau tolu. Ai ngahi Kaveinga. Tala mai, loto lahi ke lakat. Kamata mo sisu ki he ngata anga. Lakatu i he mawhai o otua. Oku hulu atu e mālohi o otua. Loto aki ke lakatu mo Sihova. Tui foki ki a te au. Oua.
whakakukafi he laka ki mua. Talamai ka te tautolu, malohi ho o wakai ko aneuhuia. Mea umai ke malanga ai whaife kau ho mo kempasi, une whakamanatu mai ka te tautolu, advance he finangalo o siho. Ikai. Ko advance o ku makatu unga peia, pea me te mo tolu. Pea koe whakakaukau o e whiawhini o ko whakaamu, ke uto o mai pea whakaukau ko ni, advance he finangalo o Sihova. E tau whakaosi aki ai he whiawhi ko eni. Ka iai hamea ke tau laka ai ki mua, ko tau laka atu he finangalo o Sihova. Oua na whaiwhaiange ke tau laka atu he anga hau whakakaukau. I he anga holoto, whakafoki ki tau tolu, ki he whakakaukau, ki he tō o ngā moui, ki he ulunganga. Pea ki he finangalo o e otua. Koe ngai Folofola na aku toto o mai, koe makatu o ngai malohi, whakalotui, pe ona ngalo, o kou tia te kimoutolo mawai pe o au ke ngata anga. Ko sai ia au pito heki foi whakakaukau koe ne konga ki mui e vesi hono uango fulu, o e vesi koe a Matiu uango fulu mavalu, koe talamai ka te tautolu ako naki. Koe ako naki ai otua ke kau ako ngako hono finangaloia. Talamai ka te ki tautolu, talange e otua, talange e otua kia Siona. Siona, tu upia ke alu kini nive. Koe whekau koe o koe whakaamka ke alu tala kia te ki nautolu, whakato mala toi pe aho e whaango fulu. Po e whanga fulu. Pe te uwhaka auha e whonua. Tuai pe pakihi atu koe ai whekau kia Siona, koe mea koe nei whakakaukau kia ia Siona, nā ne hanga aia ke hola. Koe toko lahi o kolo koe ni toko no mano tupu, iai hono tu i kua hono eike kua e kau takma o lungai. Ko hai au ke o alato talatu utu une atu ka te kinau tolu, alu atu toko taha. Mahalo, aia koe uhinga ne hola ko ne manawahe. Koe whakakaukau alu he finangalo Sihova. Tuhake tangata ia pe hauia ki sopa. Talamai ka te kitau tolu e he Folofola koe ni. Ko sopa o kutuuia i hona wahaa o tā sisi pea mo Ninive. Kako sopa o koe vai tafe kon koko iufare tesi kone ngata pe pea hoko mai rewa a Ninive. Ko kolosi pe pea mei sopa loto fonua pe o tau ki ai. Koe alu koni koe pea mei sopa ki tā sisi kono whakafuafua aku kilomita ia e nimange au ki he tahafe. Ahono mamao. Aia koe whakakaukau e tangata ke alu ki hawheitu u mamao au pito. Ko hono ata maina ne whakahekai ke toi ilo he otua, hekai ke toi mau ia. Teu alu ke whaitu u koe ni. Tu i Spain. Soanga ki he whakakaukau e tangata. Pe haure wā totongi. Totongi ne ki i pāsi ana ke heka he waka pe aluai. Talange e otua alu ke tala whekau moulu mai tangata ia pe heka he waka alu. O te kiai ke mawahe waka ia pe me potu tahi kon koe o sopa pe ange otua ke matangi whawhitau laki e waka. O ku whetā aki pe e he pea ue waka koe ni manatu i o ku motu pea mei he pea whonua lahi pea mei he. Whiu pe nau tore he wheinga ke nau tu uta ki uta. Kai pe lava ia. Koe whakakaukau ko e whiawhini, alu o tala e finangalo Sihova, hola ko ia. Atai me tā pao alau pao nofo pao whakau, ko tu e ana kai ke mawahe whakaukau ia e otua me he hola e tangata. Sai pe ia, hola pe koe ia, kai te mui atu pe finangalo e otua ia te koe. Hoko koe whaingata a, Fe oho whaki e kau tangata e eiki waka osie e ne sio he whakamatala e au. Kwa kia whakamatala e a ia. Whakaheka e na utako e teo e wholau e alu ia. Koe matangi hoko whakafoki whāpe ia. Hoko koe palopare man, ka ila koe soko mea an koe na i he whakakaukau koe o e eiki waka. Laku e uta,
Pea mau takitaha lotu ki ho mau o tua. Takitaha ui ki hono o tua he te tau mate. Maulu hifo e tamayo e kia ki lalo ke kao mate mohe iai. Hifo e foko e ki waka ia o ne waka ia tuku mwhai mai he tangulu. Tuki o lunga, lotu ki ho o tua he te tau mate. Hanga he tangata whakamatala e mea kotoa. Osi ilo lere e ia ku hoko e mea kono ngā peko ia. He koe whakawhehu i kono nana, ko hau mei whe, koe whahinga whe, koe hao ngā ua ku whai. Whakamatala koe tangata ko au koe he pelua. O ko au tau hiki he o tua, o ko a ana e langi pia mo mamani. Ko ia nane ngau he tahi. O ku ia te ia e mawhai kotoa pe ki he mea kotoa pe. Pea kou osi ilo whakapapau koe hoko ai me ani ko au. He nā ku hola me hono finangalo. Pea hatu e ki waka. Pea ku ke sioange ki he mea au ku ke whai. Ku ke whai e mea. Ko hea mea te mau whai kia te koe. Mouhiki au o riki tahi. Koe whekau. Kou tui au na kai ke mama e finangalo Sihova ia mea. Nai whakafou e tamayo e ki he ne loto si i he ne manawa si i ke whakafou atu he ke whakamo ui e kau tamako e. Talamai, kune o si talamai pe ia whekau, mou lotu ki ho mou ngahi o tua teria nā tau mate. Nā nau lotu ki nau tolu ke ngahi o tua mate. Nā iai peho nau ngahi o tua ki nau tolu. Hala ke nau ilo nau tolu ki a Sihova. Talunga moe fou atu a tamayo e ki. Ko nau toki ilo ia o tua kumo ui. Ahona nau hangai o li, ai tamayo e ki tahi ko e tuu whakafoki whape ia e matangia. Talamai nai manawa he kau tangata ki a Sihova. Pea nau lotu o kore Sihova, o nā hoko mai e mala ia e toto e tangatani ke teki mautolu. Ko i finangalo o e otua, ke tau whanonga pea mo ia he tau ko eni. Nai kai hoko noa ia, nai ai pe tau mua ia. Ko ki tau tolu kotoa pe te tau manawa he ui ai otua, te ke hola, kau turi mui atu pe ia. Whihi ako he kolosi nou, sai ia ko he alu mama o. Ko tau tolu foko tau manako mau pe ke tau takai pe he loloa. Tukue ene tā kolosi loto whanua atu, ave he i ka whapuku, o pe he hake pe me ta whaaki koe o ri hake he mui whanua koe. Hake he na pa ke kakai ke he whanua. Ko e wheka uke au, ko hoku finangalo ke tala. Aho e tolu, whiunga ia pe mono tala ki he kolo koe ni. Ko e kolo lahi. Uluaki, ua, tolu e lue a tangata he kolo. Hono tolu ne au ki he tui. Ko e tuu ni, mei he maa o lunga ki he maa ulalo taha hala. Lotu au kai whakaifuefu. Sio ke finangalo e otua. Tala. O kuke manawa he ke alo tala e finangalo e otua pe ke hola. Ko hae whanongo koe malo hi o ia te ia. Alu ko he te uia te koe ma uai peo hao ke ngata anga. Ko hae mea ke tau toe manawa he ai. Talamai ne whakaifuefu e pure anga. Koe lolou anga ia i finangalo Sihova. He koe kovi kon koe nai whai e he whonua talamai nea uia ki he lotolotonga Sihova. Taki taha Filipe na tolua ke alu he halanga kovi. Kai kia halunga lele ia taha. Ni manga ue kon koe na naunga ue aki whakamalohi a tātāpe. Pea sai pe ai kakaia koe na nau olunga ka kosi ini i kon koe lauware whaka ofa ia he whanua. Talamai ne ongo e ka Sihova. Aluatu e whanongonongo, aluatu e finangalo Sihova, ahe whango fulu. Koe whekau, alu o tala e finangalo Sihova. Alu pea mo e finangalo Sihova, i he wanoa, wanima. E tohi koe koe Matiu. Matiu vahe koe koe i hono
ua. Tolu fitu ki hono whango fulu. Fiwe kau sa tu si hono whakawhehu ii ai o tua, ai eiki ko sisu. Whanongo mai koe a kau whare si pia na nau unu mai ki nau tolu ia koe nau whawha u na wale aria ke nau hangangeo ki whakawhehu ia ki a sisu. Ko whe ko ai whe kau maalunga taha i he whono. Talangerewa e sisu ia ki te ki nau tolu. Ofa ki he otua aki ai kotoa o lau marie. Kotoa o moui. Pia moe kotoa holoto. Koe lahi, koe uraki ai whekau. Pia ko hono ua ko e tatau pia moia. Ofa ki ho kau ngā api. O hange ko ho ofa ki a te koe. Pia koe ongo whekau koe nie ua koe finangalo ia Sihova. Oku tau kotoa ki ai whono kotoa pe. Pia moe kau palofita. Finangalo oe otua. Ko taimenia ne hoko ai a sisuo ai kakano. Ka koe otua ai he kamata anga. Fuakawa motu a. Talamai ka te tau tolu koe fuakawa motu a whekau e hongo fulu. Ko ne hoko mai o ai kakano whekau lalahi koe ne ua. Sisuia. Talamai ka te tau tolu koe finangalo eni oe otua. A ewa moi finangalo oe otua he tau koe ni. Koe hahono finangalo. Ofa kia Sihova aki ai kotoa ho lau marie. Kotoa ho malohi. Kotoa ho loto. Koe loto, koe foi mea makehe ia nai whaupia he otua whaka makehe i e tangata kotoa pe ke tau ataina ke pule ke whai te riha. O kui kai pule i koia e otua i ho loto. Ko koe toko taha pe o kuke whai tu uni ki holoto. Ka kutala mai ka te tau tolu e whekau he taimine ai ka kanoa ia sisu ofa a ki holoto kotoa. Ko ho tau loto koe hau he whai ngata a. Pea fie lau pe hono tanu ke puri ki loto ke ua na asi. He koe whakatu utamake tau loto. Koe fo i whekau matu aki mahu ila ko mahu inga au pito ko hono finangalo ia kia te ki tau tolu i maman. He ku whaingata ama upe ke tau hanga whakatatau ki tau tolu e tau ofa ko ia tau tolu pia moho kau ngā api. Ko ho kumi ho o me alere fo ou. He kai te ke lama ko kumi hafu me alere fo ou o ave ki ho kau ngā api. Ka koe tala mai ko o whai o ku whai kia koe tatau pia mo kau ngā api. Mea mamawha mōni. Ko ho o kai ho o mea lerei, whema o ke pehe mo kai ho kau ngā api. Kaka o kulahi ho ki sēni ti. Mea ke awi poko hanima ke kau ngā api ka tuko ai te au ia koe. Koe whai ngata atu ke tau whai e finangalo oe otua. Ka kune hanga whakamahino kia te ki tau tolo. Ko hoku finangalo, whai tatau e mea kuke loto ke whai kia te koe. Whai ia ko kau ngā api. So ko tau kau ngā api eni. Ko tau tolo ka atoa koe whamiri. Mea kua loto ke whai ki hoku whamiri. Koe whaka amua Sihova te ke whai pehe kia whawolo. Te ke whai pehe kia whiriam. Kia taha kotoa pe. He koe tau nofo koe nofo pe a kau ngā api. Whawheta ki he eiki. Mahu inga ke tau advance he finangalo Sihova. Whakafokia nge tau tolu ki he whekau e hongo fulu. Fuakawa motu aya. I he kamata anga nai os iai peia. Folofola. O tua peia. Toki ai kakano ki mui kakoia peia. Kamata angaya. Talamai ka te ki tau tolu. O kuiai e konga lalahi e tolu matu aki mahu inga au pito he whekau e hongo fulu. Koe finangalo ia oe o tua. Uluaki, nane hanga whakamahino ki a te ki tau tolu e tau hanga kofie mau ai whai whakamo ui ai o tua. Ua.
O kune hanga puke, o kune hanga whakangata, o kune hanga ta ofi ki tau tolu, I hanga koia tau nofo I he society. Koe whekau hongo fulu kune hai ki tau tolu. Ke whakangata mea o kutau, o na tau hanga tau tolu ia overrule ha whahinga mea. He nofo society. Ko no tolu kune talamai ka te tau tolu, o kune hanga ia ave hanga tonu tau tolu, ki hono anga whai. Ki he ene tō onga mo ui. Ki hono finangalo. Talamai ka te tau tolu, uluaki o e whekau o e whekau e hongo fulu ko hono finangalo, o nake toi ngauhi ha o tua kehe ke ua ake a Sihova. I he tauni, ko tau laka ki mua, tau laka pia mo Sihova, o na toi aiha mea ke ua aka Sihova. O kulere ia Sihova. I langi, I mamani, I tahi I lolo fonua. He I kai ha mea whakatata e taha te mouto e omia ke ua ake a Sihova. Ko Sihova tā whataha. Ko au ko o tua fuaa. Ko e kuhanga ko tau tea e hia ai tamai pia moe whae ki whanau. Tau tangata e tolu ki he wha. Ai kuhanga whakatolonga. Whanongoa ki ai. Ko finangalo ia o Sihova, he I kai ha o tua te ke toe ua aki a Sihova. Ko advance ia kwhimau ke tau advance ai he tau ko ene. O kui kai ha toe tatau ia Sihova. Ua ki a te tau tolu. Talamai. O na ke hanga o takua noa e huafa o Sihova. Ko taimilahi o ko hanga whakatoa ngai ai kakai meitu a. Ko nau whanki I hua, ko nau whanki I pau uia ku whai. Praise the Lord! O si pia, mui atuai ma mai whoirea kui kai whi unga. Hala ke mahino ki a te ki nau tolu. Ko haerea o ku nau rea aki. Talamai ki a te tau tolu he I kai te mou takua noa e hua whako iaha eria ha feitu. Ko e wharepe o Sihova e o hakea e hua whako ia. Finangalo o e o tua tolu. Tau he sāpate ke ma oni. Maai finangalo e o tua. Talamai e ia tau he sāpate ke ma oni. Aho he ono ko o hatu ke mō ngā ue ai. Aho e fitu whatapu ia pe maai o tua. O ana mouto e whaiha mea e taha. A koe moho hoa, moho whanau. Pia kapau ki ai moha muri ai, ta o whika toa ngāwe. Koe aho ko ia, o ku whakama oni, koe aho ia Sihova. Whewhe ahoni. Tau whanonga tonu pe ho tau teringa ke tau longoa, aho tau ki ipure anga, he aho sāpate. Hange koe tau mea kwhai ko tau hanga tafu e hou hau o Sihova. Mea maari e koe tau tomua. O hake pure anga mo fonua he uraki wike hono wake a Sihova. Ke ki I ta ofi lo a hono hou hau. Ilo. Kapau ne I kai ke tau whai e foi mea koe ni he kamata anga o e tau. Kai te kau ma Sihova I he toi ngai tau ia tau tolu. Tene tukuange ke whaiteri hai fu mo unga whipea moe. Ko tau ki fonua o kai ke ha mea ko ha mo unga maulunga hene. Ko ne hake pea pea umi he ke mui fonua ko e. Ka ko hono uhinga o tau mata poto. Toka mua e tau hanga o hifo e lotolotonga e otua ke tau folau. Whakawheta. O na tau wala ke finangalo Sihova. Ko mea o ku ta ofi e Sihova, ko mea o ta ofi e he otua. He ko hono finangalo ia. Advance he finangalo o otua. Ikai ke ngā tahi une talamai ka te tau tolu whaka apa ki ho o tamai pia moho o whae, kai lo ai ho mō ngahi aho I he whonua. Talamai, ikai ke ngā tahi e mui atu moe lele ia te ki mō tolu. Youth talavou pia moe fine mui. Pe teke ako pā ki whe, teke alu toke ta, o anake sio lalo ke hongo mātua. Talamai,
Ko ia tolo ngai ho aho he fonua. O fua ke Sihova ke te ki moi tolu. Pea i kai ke ngatai koe lerei e mui a te ki moi tolu. Tala mai e hatahana kua o ke toke tā ke tu unga maolunga koe nai kai kaua i ta mai pia mo fae. Ko ho oa usia koe lotu po moe aho ngā ue aho pia moe po ai ta mai pia moe fae. Tala mai whaka apa ki o ta mai pia mo fae. Advance he finangalo Sihova. O anake advance i he loto pia moe whakaukau o. Tala mai ilo ka ke hola. E hange pe ko siona. Ko ho pehe atu pehe no tau. Tau pe ko ia foki. Haleluya. Okulere ya Sihova. O na ke whakapo. Ko e whakapo kui kai ke ngata pe he whakakaukau ko e tā matei. Ko ho orea e hoko peia ko e whakapo. O kuai pe whahinga sioia e hoko peia ko e whakapo. Ko whahinga tala noa, ko whahinga whakakaukau. Pea kuai pe whaitua e ave ko kia hokau e hoko pia ko whakapo kia te ki tau tolu. Tala mai ka te ki tau tolu, o ana tau whakapo. Ka tau hoko ko e langa hake he whare e otua. Hallelujah. Tala mai. O ana ke tono whewhine. Ko whahinga anga hala ko ini, na talu pia mihe kamata anga. Ene tuku au mai. O kui kairelei ia Sihova ia he whakakaukau ko ini. Ko hono finangalo oua. Pea koe oua koe oua. Lere ia Sihova. Ona ke kaihaa. Koe whanau fokia. O kai ke naulau na toka kai hae nau hau ko ala ke tau pesi ai tamai mo fae kai ke ilo ke tamai mo fae ka ko se fakau kau pe sai pe he ko me pe a mo tolo pe ka alo e fo hae hau pe ka ke apa ka to ki po ka pe alu kai ke ilo ke ma tua tala mai ko kai hae ya kau me te ke to uia ko ha tamai ka to kai na kuala ta e po aki pe uia kako ni ko ha po aki atu he tainim. Os kai ha ko ya ni nai. Fa fita ki eki. O wai kai ha. Ko hono uhinga ke alu tangata whakapiko ke kilo ko ilo foko ke mpasene lo. Hallelujah. Ko lo kai to hela hono ako ne kina. Kai ata ha ke ne to hanga e ia whakahino. Os ilo lerei pe he loe mea ke whai oku ngaue 24/7 e loia. Whakapapau i ka pau teke mohe pouri pia ke ahe pouri o hului. Teke aha ke koe whahengi aku kei whelere ak pe lo whi mo e kina pe ia. Ngaue pe ia. Ko ne toko naki e iai e aho. E la ia tāpuni e whare kai pe mohe pe mohiwe hiva. Ilo e tangata ko whakapiko tala mai ka te tau tolu e hange holoia he tua whare kakai mo ngoi uta. Tala mai oa te ke kai haa ka ke hange ko e lo haa ua ko he lo. Oa te tau whakapiko. Tau o ngā ue. Mau ko e tau sirini. Te tau o rewa tokon ke kau i tau. Lere ia Sihova. Hallelujah. Oa na ke tuku aki i ho kau ngā api. Si. Ko tau no fu pe tau ha u ko more e tau mea pete te masi mana ko kau ngā api. Tau tafoki pe ulaki tuku aki i pe kau ngā api. Hua noa ka pau na tau ilo i pau ko api ako ko nau to o ngā pe na to ko kai ha. Ko os mate pe aki ai. Ata ko ko ia tafoki pe ko kau ngā api. Ko ia pe ko pe kai ta ke ko nau mea pe no fai aho ko to ape. Tala mai ona ke tuku aki ko vi ho kau ngā api. Ko tau no folo ko ini kau ngā api tau tol. Ona ke tuhu ki hataha hen. Whawhita i ke Sihova. Tala mai ka te tau tol.
O ana ke hori ki he unoho o kaunga api ke ne ngowe ke ne tamayo eki ke ne kaunanga whanga monu manu pe ha mea e taha ho kaunga api. O ana ke nofo ke hori ke whakatatau. Peka pau kune mau e mea ko ia, o kune mau he kune malava. O ana ke hori koe ke tatau mo ia he te ke iku koe ke kai a. Wai wha area na e wha ngau ake tau whaiwhikau mamau atu. Kau koe ke haki ke haka, ai e ua whakafoki ke mei masi mā peke peke. Ka kui kai ke tau mau ha mea ko ia, tau nonga pia tau fie maria he mea ko tau peku tau mau. Koe hau laki makatu unga. Ko au kuia e mālohi. Alu ko whai ku ngā we. Manatu i te uia te koe mau aipe. Kono uhinga whoke tau whalala tangata, kono uhinga e hoko mai ngahi mea koe nika te ki tau tolu. Whalala kia Sihova. Advance atu he finangalo oe otua. Whakawhetai ki he eiki. Oku lereia Sihova. Ilo e ngā unu a Sihova. Oku ngā unu ia he tangata pia moe fefine oku advance atu hono finangalo. Ko o ngā ue peke kamata ha mea tala mai. Ko finangalo o Sihova oku mui mui ia te kinau tolo. Tuai ho orea hake a ue ku osi imu ape ia. Ka kuke manawasi iki mui e imu ipe ia te koe. Iho tawhaaki e iai pea koe whakawhe ao. Imu aia ia te koe koe taki mua. Malui hotu a ko Sihova. E kune tala mai teu ia te ki mautolu. Mau aipe o au ki he ngata anga. Ko au o iai e malohi. Mo alu o whai ai ngawe. Whai hoku finangalo. Advance pia mo Sihova. Ihono finangalo. E ki whakawhitai mo whakamalo at ki a Fiona. O kumau koloa ia i he finangalo o he a Fiona. Fielau he kuke hanga ta ofi o kuke hanga whakangata ngata ki mau tolu ke mau ilo e mea ke mau ngatai. Ai mea ke mau whai. Ke ma whakatatau ke finangalo o he a Fiona. Tāpe kina ho kakaipia mei Saione Sihova. O na ngatai ka teknau tolo ku nau mamata mai i he live view aso e fiafiko ini. Rau atu e lau marie ma oni e a Fiona nofo ia ki nau tolo. Tau o e laka ki mua ki a te ki mau tolo. Mahu inga ke mau laka pia mo i finangalo e a Fiona. O na mau alu mo e anga e whakakaukau mo loto e tangata. Ka ko Sihova o e ngahi kautau. Tāpe kina koe ho sia sipia mi Saione Sihova. Whakafoki ki a te koe nau ngeia mo e whakamalo. Wafau sisu Kraisi ko mau whakamo ui. Amen. Kore kia sifa. Whamore more ka te whakaosi mak tau tolo. E fiafin.